Nqi 41 no ces yog zais txuj zais ci. Thaum koj ua seev suab tas lawm no ces koj los ua ntsiav lus hais li no xwb na. Puj saub ne puj saub, wb xa tub tuag mus nto ntuj, kuv nrig koj cwj mus dhau dej, koj tuav kuv tes kom dhau ntug. Wb zais txuj zais ci lawm qab mus cej zeb, txiv neeb txiv yaig muab qaib muab qe nqee li lawm ces wb rais lim lees rov lawm ntiaj teb. Puj saub ne puj saub, wb xa tub tuag mus nto ntuj, kuv nrig koj cwj mus dhau dej, koj tuav kuv tes kom dhau ntug. Wb zais txuj zais ci lawm qab mus cej cav, txiv neeb txiv yaig muab qaib muab qe nqee li lawm ces wb rais lim lees rov lawm ntiaj nrag, rov lawm yaj ceeb no tos. Thaum hais li no ces koj tso plhuav tus txhib ntawg yog hais tias ob sab ntxeev kiag lawm no ces yog hais tias nws ntaus tau plig rov qab lawm. Ces koj muab rab riam los yeej npaj ib rab riam ntawd ces koj muab rab riam coj los kem kiag ntawm koj xub ntiag peb ncig sab laug peb ncig sab xis xwb ces yuav li ntawd xwb. Thaum ub mas muaj ib co mas tau cev tag no ces nws tig kiag ib lees ib ntxees ntawd ces nws los mus niav kiag kom tus tuag txhob paub tias nws yog leej twg. Ces nyob ntawm yus ua xwb, yog tus siab loj los yus muab riam kem xwb los tsis ua cas. Ho kuv mas kuv yeej yog ib tug neeg siab loj kuv tsis ntshai ces kuv hais tas kuv cia li sawv lawm xwb los yeej tau, kuv tsis muab riam kem li los yeej tau na. Ces nyob ntawm yus xwb, tej ntawd yog kev cai los ntawm Hmoob xwb es nyob ntawm yus siab loj xwb os. Ces kev taw kev no mas thaum koj taw kev tas mas lawv yeej hlais lub nyuag pob tsaig npua thiab muab ib tug nyuag qaib coj los rau koj coj los mus tsev es los txog no ces kom nrhiav ib tug los hu plig. Ces nyob ntawm yus thiaj xwb qhov ntawd. Kuv ces li kuv hais ntawd, yog lawv twb hu ntawm tus tuag kuv zaum ntawd lawm ces kuv los txog tsev kuv yeej tsis hu plig lawm. Thiab tsis tas li ntawd, peb xa tus tub tuag mus ntawd peb yeej zais roj zais hneev zoo zoo lawm ces yeej tsis muaj dab tsi na. Es nyob ntawm yus xwb, yog tias yus ho xav tias lawv pom xeeb muab tus qaib lub qe ntim txhu ntawd coj los yus hu plig los yus coj los hu yeej tau kawg, tias ho tsis hu, yus siab loj txaus los tsis hu los tsis muaj dab tsi na. Es tus twg ho kawm tau coj mus siv los kom ua lub siab loj thiab. Peb ua neeg nyob no ces peb tsuas ntshai tus neeg ciaj xwb, tus neeg tuag ces tsis muaj dab tsi lawm, peb tsis muaj qhov ntshai lawm. Ua siab loj thiaj li taw tau kev na.